Dawn testyn o'r Salmau, Salm 37, gadnod 39. Salm 37, gadnod 39. A Iachawdwriaeth y cyfiawn sydd oddi wrth yr Arglwydd. Efe yw ei nerth yn amser trallod. Wel, wedi clywed yn ddiweddar bod rhyw arolwg o ryw fath wedi cael ei osod ac wedi holi pobl ynglyn â'i diddordebau yn y byd crefyddol. Ac roedd yn ôl pob sôn, dwi ddim yn gwybod llawer am hyn, dwi ddim wedi darllen llawer, ond wedi clywed rhywbeth amdano fe, ei bod nhw'n datgan fod yna ganran weddol o'r ifanc yn dechrau ceisio crefydd neu ceisio Duw o ryw fath. Fedrai ddim ymelaethu mwy. Efallai yn dilyn digwyddiadau'r byd dros y blynyddoedd diwetha, y pandemig, efallai byddwn ni'n tybio, ond rhan o'r newid meddwl ac efallai digwyddiadau byd eang eraill hefyd yn ychwanegu at hyn. Efallai bod pethau fel yr hyfeloedd sydd yn digwydd ac y sybrydion o'r hyfeloedd ar draws y byd i gyd yn chwarae rhan. Efallai bod pobl wedi dechrau meddwl, falle'r ifanc wedi, yn ôl y sôn, yn ôl yr canran yma sydd wedi dod i'r fei, bod na fwy o ddiddordeb yn yr ysbrydol neu mewn crefydd. Dwi ddim yn gweld sut grefydd. Nawr, rhaid dweud, o'r hyn dwi'n bersonol wedi weld, nad oes na rhyw lawer o arwydd o hynny, yn sicr i ni ddim fan hyn wedi gweld llawer o newid mewn agwedd ymhlith yr ifanc, i ddweud y gwir, ymhlith unrhyw un. Yr awydd i ddod i oedfa, i ddod i geisio Duw. Efallai mwyn gwneud hynny, efallai byddai rhaid i ni newid cryn dipyn. Os yw hyn yn wir, o bod na rhyw fath o ddiddordeb wedi dechrau mewn nghalonau rhai, efallai, a pa fannag fath o ddiddordeb, dwi ddim yn gwybod, yn sicr ble mae'r efengyl, dwi ddim yn ymwybodol ble mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi, bod na rhyw gynnydd wedi digwydd. Falle bod, dwi ddim wedi weld e. Mi fyddai yn ddiddorol cael sgwrs ar rhai fyddai wedi cael ei holi a sydd yn honni bod nhw'n dechrau ymddiddori ym mhethau crefyddol. Beth yw eu diffiniad nhw o grefydd neu wir grefydd? Am beth maen nhw'n chwilio? Petai hwn yn wir? Cymryd i fod e? Am beth mae'r rhain yn chwilio? Beth mae'r ifanc yma yn ei geisio? Pa fath o beth sydd wedi peri iddyn nhw newid i meddwl ac am beth maen nhw'n chwilio? Beth yw'r pethau maen nhw'n disgwyl? A dyn nhw wedi derbyn yr hyn maen nhw yn ei geisio? Falle bod nhw'n teimlo rhyw ofnaf a dyn nhw'n teimlo well ar ôl ymddiddori yn y pethau yma. Ond ni fyddai yn ddiddorol. A fyddai yn yr hyn maen nhw'n ei geisio moesau yn rhan fawr o'r crefydd, rhyw fath o foesau. Dwi'n mynd sôn yn y byd cnawdol efallai, ond yn yr maes efallai helpu eraill, rhannu eiddo. Efallai bod hwnna'n rhan blaenllaw, dwi ddim yn gwybod, dwi ddim wedi darllen digon am y peth. Efallai bod nhw'n teimlo rhyw bwysau i gyrraedd rhyw safon, efallai'n digaloni clywed ar hyn maen nhw'n clywed ar y newyddion tramser, ac sut mae dyn yn ymladd yn erbyn dyn, ac falle rhyw ymdeimlad bod angen i hwn dod i ben. A nawr maen nhw'n meddwl, falle mae crefydd yw'r ateb, ac maen nhw'n ymddiddori yn y pethau yma, mwyn efallai rhwystro yr holl ymladd. Dwi ddim yn gwybod, efallai mae rhywbeth arall yw, efallai bod ei gyd i wneud ar math yma o beth, cerddoriaeth yn chwarae, mynd i oedfa efallai, a mae cerddoriaeth yn rhan bwysig o'r oedfa. I wneud nhw deimlo'n well, lles meddwl. Maen nhw'n dweud nhw fod cerddoriaeth yn gallu effeithio ar eich lles meddwl chi. Ac efallai maen nhw'n meddwl mai dyna yw crefydd, ac falle dod i gapel efallai, neu rhywle lle mae yna bobl yn dod i geisio rhyw fath o Dduw, a bod cerddoriaeth yn rhan blaenllaw iawn o'r teimlad maen nhw'n cael. Maen nhw'n teimlo'n well ar ddiwedd yr oedfa. Dwi ddim yn gwybod, falle seremoniau yw e. Falle mewn eglwysi Catholig, mae yna lot o liwiau yn does, seremoniau, arogoldarthau, arogleion, pob math o bethau chi'n gallu cael mewn crefydd. Dwi ddim yn gwybod. Yr unig beth fi'n gwybod yw, does dim llawer o dystiolaeth bod unrhyw un yn dechrau ceisio beth oedd y salmydd yn ei geisio.
a iachawdwriaeth y cyfiawn sydd oddi wrth yr arglwydd. Ond nid dyna yw'r efengyl. Ond nid dyna yw'r gwirionedd. Ond nid dyna yw Cristnogaeth. Ond nid dyna yw gwir grefydd. A tristwch mawr yw, os oes na rai wedi dechrau digoloni ar byd ac yn dechrau ceisio, na fydde hyn yn wir, ei bod nhw trwy ras Duw yn dod i geisio hwn, ysbryd hyn mae'r salmydd yn ei weld. Dyma'n gweddi ni, mae dyma fydd ei profiad. Y bydd rhai sydd wedi ymateb i rhyw arolwg ac yn dweud ydyn ni'n fwy crefyddol nawr ers y pandemig, ers clywed am ryfeloedd, ers gweld prysau bwyd yn codi a pob math o broblemau ar draws y byd, a bod nhw'n meddwl mae rhai bod yna rhywbeth arall, ond maen nhw wedi mynd i chwilio amdano fe mewn pob math o lefydd, ond na fydda'r rhain yn dechrau ceisio yr hyn sydd fan hyn yn y salm. Bod i iachawdwriaeth nhw o'r arglwydd, nid cerddoriaeth, nid seremoniau, nid moesau, nid cyfres o athrawieithau, nid rhyw deimladau, dim byd o'r fath, nid yna crefydd. A'r tristwch mawr yw falle bod yna rai yn ceisio peth yna, ond nid yna beth ddylen nhw fod yn ei geisio. Dyma beth ddylen nhw fod yn ei geisio. A iachawdwriaeth y cyfiawn, sylwch ar hwn sydd oddi wrth yr arglwydd. Dyma chi her, os oes yna rhywun sy'n gwrando, sy'n grefyddol, neu ac ymddiddori mewn crefydd, gai ofyn, beth yw eich crefydd chi? I fe mynd i'r capel yw eich crefydd chi. Achos os felly, nid yna Cristnogaeth. Wrth gwrs, i ni am i chi fynd i gapel, a mae hwnna'n gamp yn ei hunan yn yr oes hon i cael Cristnogion i ddod i gapel. A mae hwnna'n adlewyrchiad triennus ar y cyflwr ein gwlad ni, ar cyflwr yr oes sy'n proffesu. Wrth gwrs bod yn rhan ohono fe fydde disgwyl i Cristnodol, ond nid dyna yw Cristnogaeth. Nid Cristnogaeth yw byw bywyd moesol. Bydde pob Cristion, mi fyddech chi'n disgwyl i nhw fod yn foesol. Ond Cristnogaeth yw hwn. Iachawdwriaeth y cyfiawn sydd oddi wrth yr arglwydd. Mae'r rhaid iddo bod felly. Wel, hoffwn ni'n gyntaf edrych ar anobaith yr anghyfiawn. Yn ail, cysur y cyfiawn ac yn olaf gobaith y ceisiwr. Wel, yn gyntaf, anobaith yr anghyfiawn. Nawr, dwi am sôn am anobaith yr anghyfiawn achos yn sicr mae'r salm yma yn disgrifio'n llwyr beth yw gobaith y cyfiawn, y Cristion, a cysur sydd yna i'r Cristion. Ond does dim cysur i'r anghyfiawn. Felly dwi am yn gyntaf edrych ar gwrthwyneb i'r beth mae'r salm yn ei ddweud. Ond efallai rhaid dechrau trwy ddweud hyn. Beth yw, neu pwy yw yr anghyfiawn? Achos mi fydde'r digrefydd neu'r digapel, bydde dim syniad gyda mwyafrif llethol heddi am be ni'n sôn pan ni'n sôn am yr anghyfiawn. Maen nhw'n gwybod beth yw ystyr y gair anghyfiawnder mewn byd y gyfraith neu beth bynnag, ond dydyn nhw ddim yn gwybod beth yw ystyr y gair anghyfiawn yn yr ystyr Beiblaidd. Felly beth yw ystyr yr anghyfiawn? Wel, yr anghyfiawn yn ôl gair Duw yn gyntaf yw pob un ohono ni. Cyn bod ni'n mynd unrhyw gam ymhellach, mae pob un ohono ni'n anghyfiawn yn ôl gair Duw. Ac yn naturiol, o ran natur, mae pob enaid wedi eni yn anghyfiawn. Gan ei bod nhw wedi geni mewn pechod. Dyna be mae gair Duw yn disgrifio i ni. Felly, beth mae hwnna'n golygu yw, mae'r adnod sydd o'n blaen ni heddi, sydd mor gysurus i'r Cristion, y gwrthwyneb yw hwnna, yw pawb. Does yr un ohono ni wedi ysgoi hyn. Drwy gydol hanes y byd, ym mhob cenedl, ym mhob cyfandir, ym mhob gwlad, ym mhob pentref, ym mhob oes, mae'n anferth, ond mae'n ormod i meddyliau ni ystyried hwn, fod ble bynnag yr ewch chi. A pan ni'n meddwl am y byd, mae'n anferth, ond a pan i chi'n meddwl faint o amser mae'n cymryd i deithio, a pethau chi'n mynd mewn car, bydd mae'n cymryd amser, ond pethau chi'n mynd ar gem ceffil, bydd mae'n cymryd amser hirfaith a cherdded, ond pethau chi'n trio mynd o wlad i wlad, ac mynd trwy'r coedwigoedd, a mynd i'r bob math o lwythi ac yn y blaen, pethau chi'n mynd i bob rhan o'r byd, fyddech chi ddim yn ffeindio unrhyw un sy'n gyfiawn, mae pob un yn anghyfiawn, ac wedi chi fynd trwy'r holl fyd, pethau chi'n gallu neud bob blwyddyn. Ac ewch nôl mewn hanes. Ac ewch nôl trwy'ch llyfrau hanes. Pob blwyddyn. Trwy bob ganrif. Y mae pob un sydd wedi eni yn y byd yma.
yn dioddef o'r afiechyd angheuol yma. Mae pob un yn dod yn fyr o safon Duw. Pob un, does dim un. A does dim un llyfr fydd yn gallu profi'n wahanol i chi. Does dim un dogfen ar wyneb y ddaear yn hanes y byd sydd yn mynd i ddisgrifio i chi unrhyw un, hyd yn oed ar arweinwyr crefyddol mawr o grefyddau'r byd, does dim un ohonyn nhw wedi llwyddo fod yn gyfiawn o'i genedigedd hyd i marwolaeth nhw. Mae pob un o'n nhw wedi pechu. Dyna beth, a mae hanes yn profi'r peth. Mae pob un yn chwilota am ryw bwrpas i fywyd, ond yn baglu tro ar ôl tro yn y tywyllwch maen nhw'n ddall. Dyna yw'r anghyfiawn. Dyn nhw'n gallu gweld cyfiawnder, dyn nhw ddim yn ei ddeall, dyn nhw'n gwybod beth yw gwir cyfiawnder, ac felly maen nhw'n ymbalfalu yn y tywyllwch yn chwilio am rhywbeth. Ryw bwrpas, a dyna'r trieni am yr ai yma, yr arolwg yma o'r ifanc. Ond nid yw yn adlewyrchiad a falle o bobl yn chwilio am rhywbeth, ond ddim yn gwybod am beth maen nhw'n chwilio. Ceir llawer ond oes na sydd yn byw mewn anobaith oherwydd eu hamgylchiadau trienus. Mae hwnna'n wir. Mae yna anobaith i bob un, ond mae yna rhyw elfen fwy i rai. Chi'n meddwl am y gwledydd yma lle mae yna ryfeloedd yn mynd ymlaen ac mae sefyllfa nhw'n drienus. Ac felly mae yna rhyw anobaith naturiol oherwydd yr hyn sydd o'i cwmpas nhw. Efallai plant sydd wedi colli rieni ac maen nhw'n goffo byw ac tyfu fyny heb neb i ofalu am dyn nhw, mae'n erchill. Ac mae yna rhyw anobaith yna, falle allech chi dweud sydd yn rhywbeth naturiol, rhywbeth i ni'n gweld, rhywbeth sydd o'i hamgylchiadau nhw, maen nhw digwydd bod wedi geni mewn gwlad felly, a mae'n erchill, a mae yna anobaith fyna. Ond mae yna fwy o anobaith a hynny, yr anobaith ysbrydol yma. Maen nhw'n ddall ac heb Grist, ac felly dim os ble fydden nhw'n byw, mewn pa bynnag oes, mi fydden nhw'n llwyr yn y tywyllwch. Mae pob un a aned yn byw mewn anobaith. Gellir dweud bod yna lawer o'r anghyfiawn yma. Llawer yn yr oes yma hyd yn oed sydd yn gwadu'r fath beth. Maen nhw'n digon bodlon i byd. Dyn nhw ddim yn sylweddoli bod nhw'n anobeithiol. Dyn nhw'n sylweddoli bod nhw mewn cyflwr trienus. Dyn nhw'n sylweddoli y sefyllfa nhw ynddi ac maen nhw'n perswadio eu hunan ei bod nhw'n ddigon hapus. Dyn nhw'n gweld yr angen am yr iachawdwriaeth mae'r salmydd yn sôn amdano. Na'r be mae'r rhai yn ôl pob sôn, yr ifanc mae'n dechrau ceisio, mae yna gymaint yn does yn y byd sydd yn ddigon bodlon. Dyn nhw ddim yn ceisio dim byd. Mae ganddyn nhw freuddwyd. Mae nhw'n ceisio rhywbeth, ond dyn nhw ddim yn sylweddoli hynny. Mae nhw wedi creu rhyw iachawdwriaeth eu hunan. Nid yw eu iachawdwriaeth nhw o'r arglwydd. Mae'r rhain, mae iachawdwriaeth nhw, mae achubiaeth nhw yw pob math o bethau eraill. Mae nhw wedi cael eu herio gan yr rhai o'r cwmpas nhw i ddilyn i breuddwydion. A dweud oes gan neb hawl i'w hatal nhw rhag dilyn ei breuddwydion. Ni'n clywed hwn tro o tro. Os ganddoch chi freuddwyd, allwch chi wireddu fe. Dwi ddim yn siŵr o ble maen nhw wedi deall hwnna. Mae yna rai sy'n cyrraedd y top, ond mae mwyafrif o'n nhw, ni byth yn mynd i cyrraedd y top. Ac ni byth yn mynd i llwyddo i gyrraedd pen ein breuddwydion ni. Ond dyna fel petai, mae'n dweud, mae rhaid chi drio. Mae rhaid chi drio. Ond beth os yw e mewn maes, nad yw e'n foesol iawn. Peidwch â phoeni, i chi'n gwneud eich rheolau chi'n lan. Chi yn ôl y byd sy'n penderfynu beth sy'n iawn a beth sy'n ddim. Dilynwch eich breuddwydion, dilynwch eich calon. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. Dyna yw eu iachawdwriaeth nhw. Dyna sydd yn eu hachub nhw o fywyd o ddiflastod. Mae gan nhw freuddwyd. Maen nhw eisiau byw i ryw bwrpas. Ac felly mae'r pwrpas na i rai yn llwyr anfoesol, ond i bobl eraill yn llwyr o falchder. Achos maen nhw eisiau cael eu cydnabod mewn cymdeithas. Edrychwch pa mor dda ydw i. Ac felly maen nhw'n llenwi bywydau a phrysurdeb. A phleserau. Yn y byd gwaith efallai. Mwyn cael statws, gweld pobl yn byw i weithio a dringo'r ysgol. A pam bod nhw'n gwneud hynny? Rhywle ar hyd y linell, fe fydd hwn yn wir, maen nhw eisiau rhyw gydnabyddiaeth. Maen nhw'n dyheu bod yna rhywun yn mynd i ddweud pa mor dda ydyn nhw. Maen nhw eisiau rhyw lyfr cael ei ysgrifennu a mae henw nhw lawr yna fel rhywun oedd wedi peri rhyw newid mewn cymdeithas neu rhyw newid mewn rhyw faes a maen nhw'n arloesol, drychwch ar hein, maen nhw wedi neud mor dda.
Edrychwch pa mor dda yw'r rhain yn ei gwaith. Rhaid i ni roi'r llythrennau ar ôl i henwen nhw. Ond nid oes yna rai yn byw i waith. Ac efallai byw am glod, am y gwaith maen nhw wedi wneud, i'r lawer, os fysa nhw'n onest. Edrychwch dywedant ar fy ngallu, fy noniau, fy ymdrech. Dyna yw eu hachubiaeth nhw, dyna yw eu crefydd nhw, dyna yw eu iachawdwriaeth nhw, y llwyddiant personol. Ac unwaith daw oedran ac arafu'r broses lle dyn nhw ddim yn gallu bod mor llwyddiannus, ond ddim yn digwydd i ni gyd, ond yw e? Mae'n reit ddigalon pan chi'n cyrraedd fo oedran ni, pan chi'n sylweddoli, wel, doeddwn ni ddim yn llwyddiannus iawn cyn, felly sdim lot o obeth i fi fod yn llwyddiannus iawn yn y blynyddoedd o ddaw. Pan chi'n cymharu y pobl eraill, wel, maen nhw wedi llwyddo. Drychwch arnyn nhw. A maen nhw wedi gwneud mor dda. Ond be mae'r rheina mynd i wneud? Pan maen nhw'n mynd yn hun, a dyn nhw ddim yn gallu bod mor llwyddiannus. Dyna pan mae pobl chwaraeon yn ffeindio fy'n anodd i ymddeol o chwaraeon. A maen nhw wedi chwarae o flaen 70,000, a maen nhw'n ffeindio fy'n anodd, a chi ddeall pam, achos am falle 10 mlynedd, maen nhw'n cael pobl yn canu henw nhw ac yn canu clodiad nhw, pobl yn sgrifennu erthyglau pa mor dda yw nhw, yn cico pel neu paso pel neu redeg neu taflu rhywbeth. A maen nhw'n edrychwch pa mor dda maen nhw, wedyn yn dod i ben, a sneb yn siarad amdanyn nhw mwyach. Mae'n anodd yn diwe. So be maen nhw'n neud pan maen nhw'n mynd ar ei hen? Wel, os maen nhw'n cael plant, maen nhw'n byw y balchder trwy plant. Drychwch ar fy mlant. Drychwch, mae'n 2 mlynedd oed, 4 mlynedd oed, a maen nhw'n barod i gallu darllen. Yn 5, mae oedran sillafu 15 mlynedd oed yn nhw pan maen nhw'n 5. Drychwch ar nhw, maen nhw'n gwybod i table cyn bod nhw'n 7. Maen nhw wedi gwneud tegau 2 flynedd yn ifancach. Maen nhw wedi cael as yr enog yn lefel. A drychwch pa mor dda. A maen nhw'n dda yn y byd chwaraeon. Ac maen nhw'n dda yn y byd gerddorol. Ac edrychwch maen nhw'n gallu chwarae 2, 3, 4 offeryn. O, pa mor dda yw fy mhlant. A beth yw e? Maen nhw eisiau plant fel dda. Ond drychwch, fi yw i tad. Neu fi yw i tacu nhw. Ac drychwch pa mor llwyddiannus maen nhw. A maen nhw falchder. Dyna yw crefydd cymaint o bobl yng Nghymru yn sicr i chi. I iachawdwriaeth nhw yw nhw eu hunan. Dyna yw dyn. Mae dyn am fod yn addoli ei hun. Maen nhw'n derbyn y clod. Mor driennus. Ond beth am y nifer sydd ddim felly falle i'r lygad, ond y nifer yma sydd yn ceisio rhywbeth, rhyw grefydd, ond efallai bod nhw'n ceisio crefydd sydd yn rhoi lle blaenllaw i ddyn. Ond nid dyna yw y broblem sydd heddi. O'r ychydig sydd yn grefyddol, mae eu crefydd nhw yn llawn dyn, ymdrechion dyn. Hyd yn oed yn yr rhai efengyledd. Eich dewis chi. Eich gweithredoedd chi. O na, nhw'n credu mewn gweithredoedd, ond dyna beth yw e. Mae yna rhyw bwyslais mawr ar ddyn i ddewis i ddod i ni, mae'r holl oedfaon. Ond nid yw nhw, mae oedfaon modern wedi cael ei newid mwyn denu pobl mewn. Ac wedyn, ar ôl denu nhw mewn, mae'n cadw nhw. Sut i ni'n mynd i gadw nhw? Rhaid i ni cael gwasanaeth sydd yn mynd i blesio'r glist. Rhaid i fi wneud yn siŵr bod fi ddim yn tramgwyddo. Sa'n eisiau sôn gormod am bechod ac am eu heiddiannau nhw. I ni ddim eisiau dychryn nhw'n ormodol ac yn sicr ar ôl yr oedfa, ni eisiau rhoi lot fawr o fwyd iddyn nhw a wneud digon o gariad a digon o popeth mwyn cadw nhw. Achos sa'n eisiau colli nhw. Sa'n eisiau colli nhw. Ac onid dyna yw crefydd fydd yr holl oedfa wedi cael ei yrru mwyn denu a chadw. Ac yna derbyn unrhyw broffes. Sim ots os ewn nhw effer, cyn belled bod nhw'n neud proffes, cyn belled bod nhw'n ticio'r bocs, cyn belled bod nhw'n ateb y cwestiwn yn gofyn. A dyma beth sydd dyn ni yn yr crefydd fodern, yn yr hyn mae pobl yn ei geisio. Beth am be maen nhw'n geisio? Am drasiedi. Fod yn ymwybodol o ryw angen, ond yn ymdrechu cymaint ac yn dod mor fyr. Ymgais dyn i ddarganfod Duw, ond fod y pwyslais sydd ar yr ymdrech dyn, y damcaniaethau dyn, rheolau dyn. Mae'n bodloni nhw am gyfnod, mwyn yn sicr, fe fydd e'n bodloni, fe fydd yr oedfa yna'n bodloni, lot mwy na'r oedfa hon, tybiwn ni. Mwyn yn sicr. Fe fydd e ar y cychwyn, fydd e'n denu nhw, fydd e'n cadw nhw am gyfnod. Ac hyd yn oed os yw'n para tra bod nhw byw.
Mae rhaid gofyn y cwestiwn, beth yw ei crefydd nhw? Pan ddaw yr anadl olaf, rhaid holi beth yw e? Achos mae sylaw fe welir y diffygion enfawr yma. Ac wrth adael y byd yma gwelir mae diwerth yn llwyr yw e, os mae dyna'n unig yw eu crefydd nhw. Os nad yw eu crefydd nhw yn gallu dweud hyn, a iachawdwriaeth y cyfiawn sydd oddi wrth yr arglwydd. Os nad mae dyna ble mae e. Iachawdwriaeth y sawl y tybiau bod yn gyfiawn. Dyma be maen nhw'n dweud, bod iachawdwriaeth y sawl y tybiau bod yn gyfiawn oddi wrthynt hwy ei hunan. Petai ni'n onest, petai pobl yn onest, dyna be fydden nhw'n dweud. Mae iachawdwriaeth nhw oddi wrthynt hwy ei hunan. Nid o'r arglwydd. Dwi ddim o'r arglwydd. Gall e ddim fod o'r arglwydd. Achos mae'r holl ysgrythyr yn dweud wrthon ni beth yw gwir iachawdwriaeth a beth yw weld ar ôl i bobl ddod at Grist, a dwi ddim i'w weld. Felly sut gall e fod yn wir? Ac felly na fydde pobl yn deffro i hyn bod yr anghyfiawn am anobeithiol yw'r sefyllfa. Mae'n sefyllfa triennus, fod yna rai sydd yn troell cefn yn llwyr ac yn mynd ac yn addoli dyn i nhw hunan, neu mae rai sydd yn honni bod nhw'n ceisio rhyw fath o grefydd, ond fod y crefydd yn llawn o'i hunan. Wel, gadewch i ni symud at cysur y cyfiawn. Achos am adnod yw hon. Mae'r adnod sydd o'n blaenau ni, a iachawdwriaeth y cyfiawn sydd oddi wrth yr arglwydd, mae e'n llawn cysur. O'r cychwyn, ni'n gweld fod yr adnod fel rhyw graig gadarn i'r Cristion. Does dim byd gwell i'r Cristion na'r adnod hon. Mae cyfan am iachawdwriaeth y Cristion yn dod o'r arglwydd. Dyna be mae Salmydd yn dweud. Dyna ble mae iachawdwriaeth e. Dwi ddim eisiau dibynnu ar ddyn, dwi ddim eisiau dibynnu ar unrhyw beth arall, dwi ddim eisiau gweld crefydd mae dyn wedi greu, dwi ddim eisiau dim byd o'r fath, dwi ddim eisiau gweld addoliad sydd yn llawn o ddyn, mae eisiau'r cyfan i ddod o'r arglwydd. O'r cychwyn, hyd y dydd pan fydd yr enaid yn y nefoedd gyda'i arglwydd, mae'r iachawdwriaeth yma o'r arglwydd. Hyd yn oed y disgrifiad yn yr adnod o'r cyfiawn. Mae hwnna'n seiliedig ar gyfiawnder yr arglwydd, ar gyfiawnder Crist. Achos heb ymyraeth Duw yn y lle cyntaf, ni fydde'n gallu dod yn agos at gyfiawnder. Does dim modd i unrhyw un fod yn gyfiawn heb ymyraeth Duw. Mae'r cyfan yn ffynonellu o'r arglwydd Iesu Grist. Os nad yw eich tystiolaeth chi yn dechrau ac yn gorffen gyda Christ, mae yna broblem ond oes na? Mae rhaid bod yna broblem. Oherwydd perffeithrwydd Crist, oherwydd ei gyfiawnder ef, dyna yw sail y ffaith gellir galw unrhyw pechadur yn gyfiawn. Ei fywyd glân ef, ei byrdeb, ei sancteiddrwydd ef. Yr arglwydd Iesu Grist a fodlonodd gyfynion y tad. Fe sydd wedi'i wneud e. Dyma pa mae'r Salmydd yn dweud fod iachawdwriaeth y cyfiawn yn dod oddi wrth yr arglwydd. Achos mae'n gyfiawn oherwydd yr arglwydd. Oherwydd ei gyfiawnder ef. Fe sydd wedi bodloni'r tad. Nid ni. Ond nid yna crefydd dyn, ymgais dyn i fodloni rhyw fath o dduw. Ond os ych chi'n Gristion yma prynhawn, mae fyddwch chi'n dweud hwn, does dim gobaith y gallwch chi fodloni'r tad. Chi'n gwybod fedrwch chi ddim. Chi wedi gweld eich pechod a chi'n dod yn fyr, chi wedi trio, chi'n methu tro o tro. Ond chi'n clywed am un, sef Iesu Grist, a ddath i'r byd, ac fe nath e cadw'r holl bethau, y tad wedi disgwyl ohono fe, mwyn darparu iachawdwriaeth. Fe ddwedodd y tad wrth y mab, rhaid i ti ddod a chadw'r gyfraith, rhaid i ti fy modloni fi y safonau perffeithrwydd. A dyma beth nath Crist. Fe ddath e'r byd a fe nath e'r cyfan. Dyma gwir grefydd. Nid bod rhaid i chi fynd i'r capel a fod yn neis ac yn garedig a rhoi'r tlawd. Nid helpu hen wraig dros y lôn. Nid fod yn neis i pobl yn y gwaith. Nid peidio dweud celwydd. Dim byd o'r fath. Nid dyna yw Cristnogaeth. Cristnogaeth yw Crist yn cadw'r gyfraith yn fy llefi. Crist yn byw bywyd perffaith i fi. Fe yw ein cyfiawnder ni. Cyn i bechod hyd yn oed dod i'r byd, cyn i adda bechu,
Fe drefnodd y drindod ffordd i achub dyn o'i bechod. Dyma beth sy'n neud yr iachawdwriaeth yma mor anferthol. Mae mor gyffroes pan o'n i'n sôn ychydig am y ffaith bod yr oedfa hon. Mae'n galondid yn diwedd bod yr arglwydd yn gwybod beth fydde'r gynulleidfa. Dyw hwnna ddim yn cyfiawnhau y rhai ddyle fod yma sydd ddim yma. Ond beth mae'n cyfiawnhau yw hyn. Mae'n dweud mae'r arglwydd yn ei sofraniaeth Gwyliwch y cyfan. Ac mor wan i ni'n edrych yma i'n gwybod y cyfan. Achos i ni'n mwyn am mor gyffroes. Ac yna roedd yn gwybod wythnos diwethaf ac wythnos nesaf. Ac mae'n iachawdwriaeth ni yn mynd nôl cyn i'r byd cael ei greu. Fe drefnodd e'r cyfan cyn i adda bechu. Fedrwn ni ddim deall na. Dwi ddim yn bosib i ni deall na. Ond mae'n gwneud perffaith synwyr. Galle ddim byd ond hynny. Galle ddim byd unrhyw beth gwahanol i hyn. Cyn i'r byd cael ei ffurfio hyd yn oed. Fe drefnodd Duw y tad a'r mab a'r ysbryd glân, ffordd y byddai'n achub pechaduriaid. A'r ffordd byddai fe'n neud bydd anfon Iesu Grist i wneud beth ni methu wneud. Fe ddarparodd y ffordd. Sicrhaodd y drindod y byddai'r cynllun yn gweithio. Fe welon nhw cyn i'r byd cael ei greu na fydda unrhyw nam yn y cynllun, achos maen nhw'n berffaith. Roedd yr Iesu yn gwybod beth oedd eisiau wneud, a fe nath e. Mwyn rhyddhau pechaduriaid o gaethiwyd pechod ar un drwg, dyna beth nath e, dath e i'r pwrpas yma, ac fe lwyddodd e. Nid yn unig iddo gadw'r gyfraith, a mae wedi byw bywyd perffaith i ni, a mae'n darparu ei berffeithrwydd i ni, nid yn unig hynny, ond mae'n cymryd y gosb. Dyma beth gafodd ei drefnu, bydd y rhaid i'r Iesu cael ei gosbi. Yr oedd yn gwybod na cyn iddo cael ei enni, oedd yn gwybod cyn i'r byd cael ei greu. Cyn i adda bechu, oedd yn gwybod yr unig ffordd byddai'n gallu achub dyn, oedd bydd yr Iesu yn dod, ac mi byddai'n cynrychioli ni ar y groes, a byddai'n cael ei gosbi yn fy lle fi. Byddai'n campweddau ni, yn pechodau ni, yn cael ei osod arno fe. Mae mor gysurus i'r Cristion yn diwedd, ond beth sy'n dod â fwy o cysur i ni yw hyn? Atgyfododd e'n fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Crist o sicrhaodd fod yr iachawdwriaeth yma'n cael ei gymhwyso i ni trwy waith yr ysbryd glân. Mae'r cyfan, mae fel rhyw jigsaw anferth o'n diwedd, tragwyddol. A mae'n tu hwnt i ni. Dwi ddim yn dda da jigsaws, dwi'n yn hoffi jigsaws, ond dyma i chi jigsaw hyfryd. Yr holl ddarnau yma o athrawieithau. Ac yn mynd yn ôl cyn i'r byd cael ei greu, ac yn edrych i dragwyddoldeb. Ac mae'r cyfan yn cael ei osod yn ei lle, ac mae'n berffaith, does dim un darn ar goll, a does dim un darn ddim yn ffitio'r llall. Mae'r cyfan yn ei le, mae'r holl ysgrythyr mor berffaith, mor gyflawn, does dim camgymeriad. Eich chi'n edrych trwy'r holl beth, mae'n ddarlun anhygol, ac mae gyd yn ffitio i'w le. Ac yna, yn rhan o'r holl broses yma, mae'r ysbryd glân yn dod, ac mae'n gweithio ar yr enaid. Mae'n plannu'r hedyn mewn enaid. Dyma i chi beth chi eisiau clywed arolwg amdano, nid rhyw ddiddordeb arwynebol, ond bod yna ganlyniad fod yr ysbryd glân di dechrau plannu hedyn. Galle fod, sneb yn dweud yn wahanol. Achos i ni ddim yn gwybod eto, mae'n gallu cymryd amser i'r rhain sydd yn dechrau ymddiddori. Na fydde fe oherwydd bod yr ysbryd glân wedi plannu hedyn. Achos os yw e wedi plannu hedyn, fe ddawn nhw at y gwirionedd. Rhaid iddo fod. Achos mae Duw yn holl alluog, dyw'r ysbryd glân ddim yn gallu methu. Ac felly mae'r ysbryd glân yn dod, ac mae'n plannu hedyn yn yr anghyfiawn, yn yr enaid. O ganlyniad i hyn, dyma beth sy'n digwydd. Maes o law, a bydd rhain yn dechrau ceisio. Fydden nhw ddim yn ceisio adloniant, fydden nhw ddim yn ceisio rhyw gerddoriaeth sydd yn mynd i wneud nhw deimlo'n well. Fydden nhw'n ceisio rhyw arogl darthau, fydden nhw'n ceisio rhyw seremonio. Dyma beth fydd yn digwydd, fydden nhw'n teimlo'n eog. Fydd yna rhai ohonyn nhw'n teimlo, neu pob un rhyw fath o ofn, ond bydd rhai yn teimlo fe'n fwy nag eraill. Ond un peth fydd yn sicr fydden nhw'n ofni. Fydd yna chwilfrydedd, fydd yna geisio, fydd ddim bodloni ar rhywbeth arwynebol, fydden nhw eisiau fod yn siŵr
Odi hwn yn wir. Fyddwn nhw eisiau gwybod bod e'n ddidwyll, fyddwn nhw eisiau dod i'w rando, fyddwn nhw eisiau clywed, odi'r un sydd yn pregethu, yn credu be mae'n pregethu, a bod yr eraill yn credu'r peth, os yna sail iddo fe, fyddwn nhw'n eisiau clywed i fe dyma'ch barn chi, dim dyna beth nhw'n eisiau clywed barn gair Duw, mi fydd rhain, os yw'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith, a dyma beth sy'n mor gyffroes, pan fod yr ysbryd glân wedi dechrau gwaith, fe fydd yn ei gyflawni. Fe fydd yn arwain enaid at ble? At ble fydd yr ysbryd glân wastad yn arwain enaid sydd yn ceisio. Yr un sydd wedi dechrau gweld i bechod. At ble? Llen i ddweud hyn, gyda sicrwydd, fydd yn arwain enaid at y groes ac at Grist ar y groes. Dyna ble fydd yn dod. Bydd wastad. Tro ar ôl tro, yn hanes yr Hen Testament, hanes y Testament Newydd, hanes yr eglwys, y gwir eglwys yn yw, gwir Gristnogaeth. Bob tro, gwrandewch chi ar eu tystiolaeth nhw, fydd yn dod at Grist, bob un tro. Achos dyna ble fydd yr ysbryd glân yn mynd â nhw, dy'r ysbryd glân yma'n mynd â nhw at o fe hunan, mae o wastad yn pwydo at Grist. Mae mor gyffroes yn dweud. Pam yn dod ag enaid at Grist at droed y groes. Beth sy'n digwydd? Mae'n rhoi rhodd. Mae'r rhodd i raddau wedi dechrau'n barod. Mae wedi rhoi y gallu, yr rhodd o i edifarhau. Chi'n mynd gallu edifarhau heb i'r ysbryd glân, heb i'r arglwydd i nerthu ni, ond i ni'n cael y nerthu edifarhau, i droi o'r byd ac i ddod at y groes. Ac yna wrth ddod at droed y groes, beth ych chi'n gweld? Chi'n gweld Crist. Chi'n gweld i ddwylo pyr ar led, ac chi'n gweld, dyma'r un gadwodd y gyfraith, fedrai ddim cadw'r gyfraith, ond mae fe Iachawdwriaeth i yn yr arglwydd, mae oddi wrtho fe sydd wedi cadw'r gyfraith yn fy llefi. Ac yna chi'n meddwl, ond dwi wedi methu, a mae rai fi gael cost, ond mae Crist wedi gosbi yn fy llefi, fi gallu gweld y gwaed yn pistillo allan o'i wythiennau fe, mae fel ffynon wedi hagor, ac dwi'n gallu dod mewn gwahodd fi i ddod o droed y groes a golchi yn ei waed e, a mae'n golchi pob slaid. Mae'r addewid bod e'n golchi ac yn maddau pob pechod. Dyna beth sy'n digwydd, dyna ble mae'r ysbryd glân yn dod. Ond dwi ddim yn aros fyna. I ni'n cael ein galluogi i edrych trwy lyged ffydd sydd yn rodd, i ymddiried yng Nghrist ac i gredu ynddo, mae cyfan o'r arglwydd, ond mae'n parhau fwy na yna. Nid yn unig mae Iachawdwriaeth ar gyfer achub yr enaid o golledigaeth, ond ni'n gwybod mae Iachawdwriaeth Crist yn gyflawn. Yn yr un ffordd y mae'r cwimp, allech chi ddweud, yn gyflawn, ein pechod yn gyflawn, mae canlyniadau'r pechod pan nath y cwimp ddod yn anferthol. Dinistrio dde bopeth, ynddo? Nath pechod dinistrio y cyfan. Fe'n dinistrio dde ddyn, fe'n dinistrio dde'r byd. A mae'n driennus, ond dyma beth sydd yn anhygol. Mae Iachawdwriaeth yr arglwydd yn llwyr gyflawn. Mae'n Iachawdwriaeth yng Nghrist, yr hyn a ddechreuodd cyn llunio'r byd. Ac mae'n para i dragwyddoldeb. Beth yw tragwyddoldeb? Wel, dydyn ni ddim yn gwybod nag ni ddim yn gallu ddeall e. Be ni'n gwybod yw does dim fath beth ac amser. Fydd dim terfyn. Fydd e ddim yn dod i ben. A does dim cychwyn. Ac felly mae'r Iachawdwriaeth yma yn dechrau cyn sylfaenu'r byd ac yn mynd i dragwyddoldeb. Ac felly, beth ni'n dweud yw, mae Crist wedi gwneud yn siŵr fod y cyfan am fy Iachawdwriaeth i yn gorchuddio'r holl tragwyddoldeb. Sy'n golygu pan mae enaid yn dod at droed y groes, dan bwysau euogrwydd i bechod, ac yn cyffesu bechod, ddim yn gallu rhoi y geiriau iawn, ond yn teimlo'r euogrwydd gymaint, dwi ddim yn gallu ynganu, ond mae yna faich, ac mae am alw am faddeuant, ac mae'r maddeuant yn dod, ac mae'r golchiad yn llwyr. Ond ar addewid yw, mae'n mynd i bara hyd tragwyddoldeb. Hyd yn oed pan mae'r Cristion ymhen blynyddoedd yn cwympo ac yn syrthio ac yn gwrthgilio falle, mae e dal yn Cristion. Mae'n Cristion am byth. Does dim terfyn. Nawr i ni yng Nghrist am byth.
Mae'n iachawdwriaeth sy'n weithgar trwy taith bywyd. Mae'n iachawdwriaeth sydd nid yn dweud, wel iawn, dwi'n eich achub chi o'ch pechod chi ac yna fe welai chi yn y nefoedd. Na, dim byd o'r fath. Mae wedi dweud, dwi wedi bod yn darparu'r ffordd yn fy rhagluniaethau i cyn llunio'r byd. Mae'r holl proffwydoliaeth, mae'r holl drefn, mae'r cyfan wedi bod yn arwain y ffordd eich cyn dadech chi. Yr holl beth wedi bod yn gweithio i'r diwrnod byddwn ni'n dod yn Gristion, yr diwrnod byddwn ni'n dod at Grist ac yn gofyn am fyddeiant. Ond mae'n cario ymlaen. Mae wedi dweud, dwi'n parhau gyda chi, nid yn unig i'r nefoedd, ond bob cam o'r ffordd. Mae wedi dweud, mae'r iachawdwriaeth dwi'n rhoi i chi, dwi wedi addo bod gyda chi trwy bob un o'ch treialon bywyd. Na i ddim eich gadael chi'n llonydd. Pan ych chi'n cael eich siomi dro ar ôl tro. Pan ych chi'n cael eich digaloni dro ar ôl tro. Pan ych chi'n cael ofnau dro ar ôl tro. Pan ych chi'n teimlo'n sal. Pan mae salwch yn dod. Pan mae pob math o bethau. Be mae'r Arglwydd yn dweud hyn? Fe fyddai yno gyda chi. Fyddai'n eich cadw chi. Nid yn unig achub yr enaid mae. Mae wedi dweud na achub yr enaid. Ond fe gadwai chi'r holl ffordd. Tan fydd yr anadl olaf yn dod. A byddwch chi'n cael eich arwain mewn i'r nefoedd. Ac yn treulio tragwyddoldeb am yng nghwmni fi. Dyna beth yw'r addewid o'r iachawdwriaeth yma. Hyd yn oed pan yn gwynebu erledigaeth, fe gadwai chi. Fe fydd yn harwain i drwy'r anialwch, tan bydd ffydd yn troi'n olwg. Ef sydd yn rhoi nerth i'r Cristion i fyw i'w ogoneddu ef. Ond nid yw yn rhyfedd, dyna'r iachawdwriaeth yma. Mae mor gyflawn. Does dim esgus gan Cristion i ddweud, wel, dyna un fel ydw i. Na. Dim hawl siarad fel yna. Dyma beth sy'n digwydd pan mae Crist ar waith. Mae'n achub enaid ynddo ef, ond mae'n darparu'r nerth i fyw i'w ogoneddu fe hefyd. A iachawdwriaeth y cyfiawn sydd oddi wrth yr Arglwydd. Fe yw ei nerth yn amser trallod. Am adnod. Dyw e ddim i tebyg i grefydd Cymru. Dyw e ddim byd tebyg i Gristnogaeth Cymru am yr 60-70 mlynedd diwetha. Dyw e ddim i tebyg i Gristnogaeth sy'n cael ei bregethu ar draws y byd tybiwn ni. Dyw e ddim llawer fydda'n pwysau ar hwn. Fe fyddai crefydd nhw'n llawn o ddyn a seremonia a moesau a pob math o bethau. Ond na, i ni ddim eisiau dim byd o'r fath. I ni eisiau yn iachawdwriaeth ni, y cyfiawn sydd oddi wrth yr Arglwydd. Ac mae'r Cristion yn gallu dweud ei fod yn gyfiawn, nid oherwydd bod yn gyfiawn, ond yn gyfiawn yng Nghrist. Wel, i gloi, yn drydydd, beth yw gobaith y ceisiwr te? I ddweud y gwir, dylen ni ddim bod yn gorfod dod ar pwynt olaf yma, achos fe ddylai'r ail bwynt fod wedi bod yn ddigon. Ond na i ddarllen y ddwy adnod olaf o'r Salm, achos dyma chi obaith y ceisiwr. Os ych chi'n ceisio, os trwy ras Duw, mae'r ysbryd glân wedi agor llygad yr enaid i chi weld eich angen, a chi'n teimlo'n euog, chi'n teimlo'n anobeithio, chi'n teimlo'n frwnt. Ac nawr chi wedi clywed am Grist. Wel, gwrandewch ar hwn, a iachawdwriaeth y cyfiawn sydd oddi wrth yr Arglwydd fe yw ei nerth yn amser trallod. A'r Arglwydd a'i cymorthwynt, ac a'i gwared, fe a'i gwared hwynt rhag yr aniwiolion, ac a'i ceidw hwynt am iddynt ymddiried ynddo. Am adnodau i'r ceisiwr. Pa gyngor arall byddech chi am ei glywed? Dychmygwch ceisiwr yn dod mewn nawr, un sydd yn ymddiddori mewn crefydd o'r diwedd efallai. Un sy'n chwilio am atebion, maen nhw wedi dechrau gofyn cwestiynau. Un sydd efallai yn fwy na hynny o dan bwysau euogrwydd, ac efallai trwy ras Duw o'r diwedd ofnau tragwyddoldeb. Beth yw'r cyngor bydden ni'n ei roed yn nhw? Dychmygwch dweud wrthyn nhw i fynd at ryw offeiriad. Neu at berson, at weinidog efallai. A falle bydden nhw'n dweud wrthyn nhw, wel, sut fywyd ych chi wedi byw? A bydden nhw'n dweud, wel, mae hwnna'n reit dda. Beth yw'ch amserlen wythnosol chi? Wel, mae hwnna'n reit dda hefyd. Ydych chi'n mynd i gapel? Ydw o dro i dro. Wel, am beth chi'n poeni fydden nhw'n dweud? Ac os na i weddi bach drostoch chi ni beth bynnag fydd popeth yn iawn. Dychmygwch yna, a pa sicrwydd fydde hwnna'n roed i chi? Pa obaith, pa gysur fydde mynd at ddyn?
Chi'n dychmygu'r pobl chi'n parchu fwyaf ac yn mynd at nhw am gyngor. Chi'n meddwl be fydden ni ddim eisiau neud na chwaith. Os nad ydyn nhw'n pwyntio at Grist, yna gwastraff amser yw cyfan. Os ewch chi at unrhyw un ac yn gofyn am help ac am gymorth ac dwi ddim yn pwyntio at Grist, yna fydd e ddim yn werth yn rhagwyddoldeb. Falle bydd yn helpu chi am gyfnod ar y ddeiar, am ambell i ddwrnod, ambell i fis, ambell i flwyddyn efallai, yn ariannol efallai. Falle byddwch chi'n teimlo'n well, falle byddwch chi'n cael fwy o glod, ond yn rhagwyddoldeb fydd yn lot o werth os nad ydyn nhw'n pwyntio chi at Grist. Cyngor gorau yw hyn. Dewch at yr arglwydd. Dewch at ei air ef, darllenwch ei air ef. Gair sydd heb unrhyw gamgymeriad, dim un nam. Nid yw Duw yn gallu dweud celwydd. Dewch at ei air a darllenwch am yr addewidion sydd yn ei air. Am y cyfamodau y mae Duw wedi rhoi am achubiaeth llwyr. Mae Duw wedi cyfamodi i achub yn llwyr enaid a ddaw ato ef yn edifar. Mae wedi addo. Mae Duw yn ei air wedi addo i'r sawl a ddaw ato ef na fydd yn troi neb i ffwrdd. Mae wedi addo, felly dewch at ei air, dewch at ei berson, dewch at Grist. Yr un sydd yn addo delio gyda'ch pechod, does dwi ddim yn gwybod am unrhyw grefydd arall sydd wedi addo delio eich pechod. Does ddim un wedi addo delio eich pechod a chondemniad, ond mae Crist wedi dod i'r pwrpas yma. Fe nad Iesu Grist ddod i ddelio â phechod, fe ddod i ddelio â'ch cosb, mae wedi cymryd arno fe ei hun. Mae wedi addo dod i'ch golchi chi'n wynach na'r eira am iachawdwriaeth. Pan ni'n meddwl am yr hyn sydd yn rhan o iachawdwriaeth Crist, yn sicr wrth gymharu ar hyn mae crefyddau eraill yn ei cynnig. Yr hyn mae'r byd yn ei gynnig, does dim cymhariaeth. Ni all yr iachawdwriaeth yma fethu, ac mae yno yn barod i chi. Dyma beth sy'n mor gyffroes, pan ddaw enaid at droed y groes yn dyheu am bardwn, y mae'r pardwn yn barod yno. Dychmygwch chi drwy gweithredwr yn mynd at y barnwr mewn llys ac yn gobeithio cael pardwn. Dwi ddim yn sicr o bardwn. Ac yn sicr, dwi ddim yn mynd i gael diwrnod mae'n mynd i ofyn amdano. Bydd rhaid aros 2-3 mlynedd cyn bod yn cael y pardwn. Os geith y pardwn. Ond fan hyn, yma'r drwy gweithredwr fwyaf, yma'r pechadur mwyaf, sydd yn dod i weld i bechod ac yn dod at droed y groes. Yr addewid yw hyn, yma'r pardwn yno yn barod i ddweud y gwir yr oedd yno cyn i'r byd cael ei greu. Yma eich enw, yma'r dyddiad, yma'r amser. Ac felly os mae heddiw yr unfed ar 20 o Fedi 2025, dychmygwch chi petai rhywun yn dod nawr, 3:40. Os yw yn bosib y myd tragwyddoldeb ar y pardwn, fydd eich enw yno, fydd y dyddiad yno, fydd yr amser yno, ac arno fydd yn dweud, mae ddeiwyd y cyfan. Pechodau'r gorffennol, presennol, dyfodol. A gafodd hwn i ysgrifennu cyn i'r byd cael ei greu. Dyna be mae'r ysgrythyr yn dweud wrthyn ni. Ac felly mae'n barod yna, felly dewch at Grist os ych chi'n teimlo eich pechod, os ych chi'n ymddiddori, os ych chi'n ceisio, os trwy ras Duw, chi o'r diwedd wedi teimlo'ch anobaith. Beth yw'r cyngor? Yr unig cyngor fedrwn ni roi i hyn. Dewch at Grist, dewch at y groes. Ac wrth ddod, mae'n rhoi ffydd i chi ymddiried ynddo. Fe fydd yn digwydd, fe fydd yn rhoi y ffydd a fydd y baich yn syrthio. Mae'n cymryd y faich a mae'n hoelio i'w groes. Dyna iachawdwriaeth. Does dim iachawdwriaeth tebyg, ond rhaid i'r iachawdwriaeth fod ohono fe. A iachawdwriaeth y cyfiawn sydd oddi wrth yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am yr iachawdwriaeth yma. Ac yn gweddio o Dduw, y bydd i di trwy dy ras, trwy dy ner, trwy waith yr ysbryd glân, hyd yn oed nawr, yn arwain enaid a droed y groes. Ac y bydd y pardwn yn barod ar ei cyfer. A bydd maddeuant pechodau
ac fe fydd hyn yn para hyd tragwyddoldeb. Te'r gweithiad ein plith, i ni gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen.